Birinci asman 2, 3, 4, 5, 6, 7'ge çeyin. Bardığına var. Ары Cebrail aleyhissalam barğanğa kudreti jetmedi deydi. Sidratıl muntaha degen var. Sidratıl muntaha. Sidr degen darak var. Oşol darakta, al daraktın tamırı 6. asmanda. Alemi anın butaqtары 7. asmanda. Бұл жақтан адам баласын қылған жақшы жаман амалдары ошол жерге чейин барат, ал жерден ахвалдар чөт, адам арқы система Аллада башка ешкім билбейт. Бұл мынау бізге көрініп тұрған асман, бұл бірінші асман туғандар. Пайғамбарымыз айтқан, бірінші асмандың алдында 7 жердің үшіншалық кішінекей бір чөлде шакекті ырғытып жүргендей деген. Bir çölde şakekti bilbeysin, binokül dürbüменен de tapпайсың. Бұл birinci asman, her bir asmanın aralığı 500 yıllık sapar деп айтқан. Ekinci asmanın aldığında birinci asman 7 жеріңменен oşa şakekte olup alatken. Elestетіңіз бұл жаққа. Şol жерден Allah subhanahu wa ta'ala beyişti de görsetip, dozoktu da görsetip. Ve namazımızda attahiyat var o. Peygamberimiz Muhammed aleyhisselam oşol жерде айтқан. Attahiyatu lillahi ve salavatu ve tayyibatu деп. Allah Taala менен жолукканда, учурашканда attahiyatu lillahi degeni бардык тил менен болгон ибадаттар Allah sen үчүн деген сөз. Attahiyatu lillahi ve salavatu ve tayyibatu. Ve salavatu dine менен болгон ибадаттар sen үчүн. Ve tayyibat adal, mal менен болгон ибадаттардын бардыгы sen үчүн. Sana gana taandıq ya Allah деген söz. Demek til менен, dene менен, mal mülk менен, adal mal mülk менен болгон ibadattardын бардыгы кимге экен? Allah'a taandıq. Attahiyatu lillahi ve salavatu ve tayyibatu деп Peygamberimiz birinci salamdaşkan. Assalamu aleyke eyyuhan nebi ve rahmetullahi ve berekatuhu деп Allah Taala Peygamberimize salam aytып атат. Allah Taala Peygamberimize salamın жолдап атат. Rahmatın жолдап атат, берекесін жолдап атат. Peygamberimiz Muhammed aleyhisselam Allah'ın salamını uqqanda, rahmatın berekesini uqqanda, assalamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Oşol жерде дағы sizlerdi bizlerdi unutpay. Allah senin salamın bizge jana salih bendelerine kıyamat günge çeyин kele turgan oşolordun barına olsun dedi da mınake. Бұл süйлöşü, diyalogtu görgön perişteler, uqqan perişteler Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü deyip bunlar güvölük berişti. Biz güvölük berebiz Allah Taala'dan başka sıyınğanğa layıqtı zat yok. Jana Muhammed Allah Taala'nın kulu, elçisi depçi. Uşunçalık bu diyalog, süйлöşü jagımdı bolgonduktan sizlerge bizlerge namazda attahiyatты Allah Taala'nın berip koydu da mınake. Demek her bir attahiyatты okuğanımızda uşunu biz esteşimiz gerek. Бұл қайсы жақтан берілген бұл аттахият бізгече. Қандай болбасын? Allah subhanahu wa ta'ala пайғамбарымызға қайтарында белек қатары 50 мал намаз фарыз қылып берген туғандар. 50 мал намаз. Аллаға ушунчалық намаз жағымды екен, ошон үшін беріп атат да. Намаз пайғамбарымыз айтат, менің көзімнің қареги намазда дейді. Билал, азан айт, қомат айт дейді пайғамбарымыз. Рахаттанайлычы biraz дейді. Demek namaz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uşunçalık namazı көп көңіл бұрған, uşunçalık көңіл бұрған, namazı таштаған kapırlığa жеткіріп қойот деп тағы айтып қойған. Туғандар намаз бейіштің açқычы деп қойған. Өзіміздағы балларға 7 жашында намазға бекен болғыла депші, қараңызшы. Peygamberimiz Muhammed aleyhisselam ақырқы күнгі, ақырқы saat дүниеден қайтқанға чейін намазын таштаған емес. Balkim ақырқы үмметіне болған осияты ошоле ас-сала, ас-сала ва ма малакат айманукум. Намазға көңіл бұрғыла, намаз туралы Алладан қорққыла, жана қол алдың ардағы іштеген адамдардың ақысынан қорққыла деп ушул осиятты айтып қайтқан туғандар.